Ege Nensoko TV Oboroso Ege Nensoko TV Oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Biekemo manchumu rigeldia bwen soko TV ndonsia sore nande nebiro binde biya to kwari nya sumuro birito oberimi no botugi egabona botambe na bere ngo sigetana mona ayo murimi no mutugi cinchira aho cyo gukora bari mibwaho nabo igo botugi bwaho iryo nyaka bago kwenyorera obwita buligoro manchumu rigeldia botambe to bere to gusanga mange nalitskuriya rero nande mto cigosanga anena mona sumuro bire yiga boberimi anena mona stura cigosanga igoro yekemeri yekawa andake matukama yo tobere tugosanga n'umone ngoro yekemeriye kiga kuri ndetse kuri rero uturachikomya akaba tugosanga n'umurimi yomo kurwa asensemo yebunge yiga ya kitutu cha South aturachikomya akaba tukurigirira n'umono ogosimeka ekemeriye kiga yekawa ase a greenhouse nande inki kogerane n'umono ayo murigirira utagite guchaka oburemi bwiga bwekemeriye kawa oranya akaba gosimeka ekemeri yegosimekwa ase greenhouse aiga nimbato yomo orachikomya akaba utumanya karibu sana Nensoko TV ande tumanya iningo dia mono morali samari tangoro bichakrin kerubo nongo koraga iga ase efamu iga etogokora efamu iga anene ase ekemeri yekahawa famu kejega na ganga itole gaiga tore ase constituency korukunyari bari chache kitutu chache sorry torende efamu korukundemo farm ere Grace Academic Center ikinyoro kya Nyabondo ya Nyabondo kitutu chache South. Yes. Jacqueline mono tumanyanga ndake inki numwate betenga tusimeke ekemeri kawa ase greenhouse utika gosimeke ekemeri kiga iskali ase gitabiki ase greenhouse ya mono morali ntubono kera tuarigirete tokaranga mbia tubeke ekemeri gitu ye kahawa kebere inasarimi greenhouse imi ente keneli tangani tuarigirete tokaranga pisukubeka isiko gali asembure ko ta direct tatubirene na etiyega iyera abasakonyora ya tonyire ne chinguru nene ya simoira kemeri kiri kono tokaranga mbia torosie nasariga tubegete ne tigoro na tubegete ga ne kinsemo gweta so that riembure kurukurugore gwa kana shingurukiri yanyara kwa bake gutangika igoraria kegocha bone guchiria nyerere gendo kende kegarete na ndeto gitetera undiga bono kurige na boro tubegete na tikirase gutanga ebichuni nonye ne shinyani gocha kubutora ekemalike yeto yekawa kagaranga tikatorosi greenhouse tuchakire greenhouse imbe ase kagwere ase itagwati muchando tutebyango annamono greenhouse kiga setup yae ugochaka gorosi greenhouse kiga manchu murigirje utete gusmeke kawe ya se greenhouse ikiyaga ni ire gochaka gorosi greenhouse. Okay. Moralia kero tete gorosi murimi atete gochaka ko korosie nasari usige tanda yo kobekya chindatara shirime igo okorosi oseti getanda kya ubuya alafu ole mechibuti nkego gochinse ole tamagina amagina ya rough stones oyatanga ni kurunsi kanyobe ko muchanga omanya kubeke kagwa ekemerikeli igeko garato gotanga ni bionsi egere obuchafu mbochi kurunsi obonge woche guiteke merikeli because ngo kora kire chinga kigete chitarinke elinde kimanya komera kurunsi gali bona yagara twatanga nigo asali abakara arabu nande kereke egentane negeko gara twabeka no muchango yo pifu twamanya kubeka ntetere yeito omuchango yo iga ekemerikeli nigo gigo chigwata buya sinyinji yo muchango uri orororo uchafu nande liyo chigosumore ka weli bona kurunsi iga kemerike gochoma no kubeka lisakarene okonyoranga mbwango kegosimoka ndiko chikobutokera sinyinji tokaranga tesego yani rende no bumanyi mburi ngatokara tisukubeka maraba bosego tubeka ntetere ri ororo ya ko ende ire meri eri mono
inanto bono rigo chigotogore singe chitari rigo chikwamira rigo chigotogoro chikobeka gocha asobwana takobeka kumanyo kwera mugondo igera ko muchandera abutukire nanga kwera mwatangani amagena mwabe kumuchanga mwama kubeka tomanya kubeka kawa yaitu ke entertainment kawa tare kira sungu siminge kemere kega mwate aba inuga gane greenhouse mubwate naki omonda cross greenhouse anna mono specifically cyo kubeka chintetere kawa greenhouse tare kira usimeka chintetere kiga kawa no cyo tomanya anna mono kawa mu gutinga mu usime kurinde manyango murigere teto kuchaka nena gusimeke kawa enjire lya cross greenhouse kiae kilia kaniri cross greenhouse ata kira sigeta nene ata kire mbinto bi aganiri cross greenhouse bia mono moralia greenhouse kero guchaka ketegetia sanene greenhouse yekiga no kuri igoge ko enasari ye kuira sake asinginche kero kwari yene tieri gwatubegere endetere yaeche komera buya etabwate muchandonde neme tokuria obekete osimisiga korengana no obwaro tagete chindatare chaunga kichingana abira nyareka no bege chindatare bena 1000 igoni gokoreta ase orarorenga asae ekerenge kigakyo asaya no buri mubwana tete cross nasari igongo endangore net ingana asaya gabune ingana otherwise kemerige kawa nkitegeti amugondo monene nkitegeta asasinini bono neki isarente kwambori karandale whatever atakire kumanyanga ngake asaya ngani arete metabeke abeke ne bisakara neli enet bono mudari kubeka bisakara nakinataka kumanya nemo ikiye kubera ino kubeka enet mudari kubeka bisakara of course ntobeke tenet matari usikorigere bisakara ase nasali ekara kwa bekire bono kwa rosiri ase igetanda kia okorengana na chintetere kwa bwate chinga kichinga nembego bona bokoreta nili sakara okabe greenhouse nkorosto ntogotari gochororo le bona toroset akanya bokorosi agantu no nabo gotumeke emete kosechi chuma buna korengano okonyora kwa okungana asa bwe kere kwa rosia ka space ya kwa gochofeke enasari yao gotaki nasari yao ebed bono tokoyero kigetanda kie nasari getanda kie nasari bona abuna bogotuba neli sakara asenyinjo le sakara le ntoke gochikokokonya termination ya bingira yanyo komera gwe chintetere chinyara liberera chintetere chirinchika ne triberera linyingi bona kere kwaro siri bona litwate bocha obeke love stones koronse are to mochango beke then yumanya kubeke kawa ne kaweli ne bugate estadio kuyesimeka ekagweli na boro chagande tere kalike kawa ne keranta bwate igankoro abo singo gatoro shororo ko baro bona kene kyakara twate kabano lisakararia segetanda egere termination ko bengia liberera lisano kabisa na litiro chikokina bwangu good iko kwante biringa namona ase greenhouse ikiga asinaro mokubeka lisakara asinaro mokubeka net ubuye bwene timboro byobiga asinga kwante bidisakara lidiko konya chinya kechiga ye ekawe yiga kitaro kitsoka gochego bono buja bweli sakara na liro wana kera to net bono nate vaiganga ki bono alisto begeteli sakara liria ekagwele ngo chitori ko yerusiga ali aseri sakara liri bono ya meli tuayere tris ko ga igateri chikobera ali sigetanda kiriororo ngo yerusira sigetanda ekero ya tria sokiria matagiri tomanya ko yereta iska bona bete kiri tutubene net biyiga esinyi gutanga ida kinyoni ko butora amatu ebichuni bindi birarusi ko gali bireto buruira sika hawa bona anene no embureri twate bigo twinyi bosomo gasomonge energy yo morari no limega nabo igwete talimbeo talimugaso tolegatika bona neke megike nabo getiga inga nakiakora twabeke net asinye ya ogotanga kwebichuni na bintu bindi birache kurusi ko biche kosaye kawa roughly umuntu nirengaga ni igose ekerengo kingani kwa gate greenhouse bunekega for example kibesa morali nate baliri alinga ekobwa ntune greenhouse ito nekenene
lakini yako garanti bono ntutumigete kibesa kinyingi lakini bone kero murari ubwate kiwango kiao onye kubwate kikawa ni packet ya mugusimika bona abu nabo kuri efundi yako wa measurement singa ki energy era iragende ngana nabita agende tutumigeta almost kirori no inye bona ye nabo kidina tebanga ekubwatia na kiyobwate kindetere chingana bono biyo nabo konyora nabo tira kwiri atatebe ni packet ye ni bwate 1000 seeds nda igiga buine nabo ira kwiri around 5,000 ikine packet iriye yemo wasiro bya sana anina mono tugenda tugusimika kinye kikiga kikawa nandi nuchutumanya nina mono type of variety kirimo gusimika kikawa kiga natumogo ki propagate yani natumogo kisimika kawe kiga twerera sinye njongo anda tarasense mu yaito ya kabere asugo chigotoro kya nina mono ngakimokora ngakimokonyora variety kiga nande mwachi meka nande nkire mo gusimika ya mano morari entira to simeka tindatere chiga igotokoreterwa kurwa stoko ikurwari mo ntuchiko kwera sanga itoko ikuru ntere nabo konyora na bere ndabu eru siriri saburiri isiko teri endatere toko ndapachore mugondo torete tusimeki endatere ligere tiri sabuire ere satisfied itubwati burwiri bonde bone endatere lekere tokoreta bana twaro sia maraba itubia twabombiro muchango uri itubia bana twatama nturu tumeka maraba nonya bone endatere ligoto kujisimeka endatere kero kurigererio morari ne bwate enda amo no mugongo endatere kawo ne bwatenda no mugongo bone ndaga no alise umustadi uri weteteika no mugongo bono tokuyiro kari tro jina ne yama tugu kumba ga no mugongo wai bone kagure kere tokoreta mugondo tokubeka sindasari bed yabon tokuroke bed nasari gitanda ye kawo morari yo tokoyereta bono mugongo uri gokorori nsi asumo changu uria nsi kwanda lisakari yao usukwa sakarati ndareta murana rose tu muchango uri onenga prepare nasari gitanda kirike kaba ntibono gobona nabiri ready ndate kubeka endatere ya eya mukubeka endatere na ya mukubeka lakini uko yebeka si rain na street rain boye gakogenda ubwatire nantiro chaka ngabona teganja kurwari gamanya guchaka nandi kurumbe ko yonda chake kurwa yaya kintu tana bachira kwerere before utaralika gitanda kirikere ono tuguchaka kurwari umuchakano endatere eroli mo stadi uri twateva enderia nere korori iguru arafu mugongo uri horori nsi higa ntoke kogera togo koreka nande ko tugusimeka rain you make sure na ndo guchibeka anye chichi gutigana eka gubuye bweka gune kobeke nasari iye kuire space engera kineka nyingi ono kuyibekera anye nabe guchaminate bya kabisa gosoka chionse bibuya ono mugongo urekera kwa yoro ligoro nali ego chikuiro muri terigo chigo stream ono ye kuiro muri ori okogenda direct huchinsi gucho mugongo insi bona tiri gwata goche igoro iste ko yebe ko mugongo uri oro ligoro endeli ero linsi ono ntatereri ego chikomera guchigoro umuri ogoche igoro bono naki eko gere kawe yitekere to kuyisimika omugongo kororinsi endero ligoro yigo chugwata yate direct guchinsi egero gusimura wacha kwa baraisi wese ko korali goso ubike endatere riende riero linsi umuri gereri bina bokonyora nandi gunchuka bono melire nandi kuruguru aino mano gocha gustrin kwirana asi omuchangansi anene wasimaka gwita na ko experience wata na kiki kika ngara tirenga mu gusimika se enasari yen enasari yeito yo to wata kibara ya ki isano nemo para ya isano nemo tusnege tebyango muri gelian mu variety intireji na ndinki nige ko mu gusimika variety tonsi amara ligenda kwa tuasimika kibara ya kiki ndo wata K7 ntubwate SL20 alafu ntubwate Patian ntubwate Ruiru ni chinde chinyingi but we have 6 varieties
Usimeka kwa ya senatari na bukubweka ine. Osimeka. Bona eko osimeka nkoliko chukwa bwekana. Torochia etwabegete entertainment yetabwati uboye tabwati marava. Ebwate just umuchanga namaginali bunatanganete kurunsi. Bona kera toko chukosimeke ka wige toko yerusi ali segetanda. Nabo tokuroka gonga negetanda. Kera toko yerusi getanda. Before to yerusi getanda gentongere toko chatwara akora. Kubika marava asimitura. Amaraba ya itu ko kuburukani amaraba bona umucanga uto kutumeka ko smekere ka kurusi ketanda uche somotura amaraba ya itu ko ya mix torebia no boyo bweduka boko kwa NPK alafu tuatumeka manyua enyomo yengombe gose chimbori most like natoka to advice abali mbeto batumeka eye chombe enyomo alafu tuamanya kuburuka nyumo changa stire na no mochanga noro sand liver nkubika tule egero mochanga wekere tuaburuka ni twakora mixing miringia napoto kwira chinga kisana tuaburuka nyumo changa uri kuigwanana nateba manyua na fatara uyomboro bweduka umuchanga amona amarava ibintu bibine bukatokora mixing miringi ya kabisa iwanane mbicho wa feki ekawe kare twa yerusiri ali getanda kya utakalenge ukora namono getanda gali kwa tukunye beka tumotoreni matuko yani ya talende ya ru bokayaso eke baka ya dekere ya twaje bigete mali to ngukolera anye emetinyi bere nenusu emetinyi bere nenusu uye bona lyo konyora ya tiri bona inde before to chako yerusi bona tore asto to ta to koyereta asi omotura bona to tarachi koyereta so omotura kagwe niko yeganya tura ali siarenge bed eso kya matari abiri ibo ko kamayo ne bakeso kya matari asiki umura liko ikata toganya sokya matabere ibone riri tayari ibwate chinguru senge joto ise komo ko chen to getige sokya matane ego chikore to mutando bwo konyerea ego chikotwara health india bate to kwa advice abali mo ko yekya matabere kwa yerusire nasari utyasi umuturali swa mixite amarabage itobuya uyakima to ikira bona so ko beka mara maskara yiga kwa yerusiri asegetanda ebwata matabere kwa yeretire kwa yebekiro moturo ime ekina bono amatukalinga emawuzi kurusi wore ichikuiru mugondo narekere narusika wili ebwata matabere namanya kuyibeka so mutango liko mixitiya before nainda amaraba yekere tuwabe kumurari totaraenda tambi amaraba yekere tokubeka simetura gutika tuli aratoba even a week igongora beka muri amaraba bado na kwaburuka nige muchanga amaraba ubuyo bweduka nubuyo bwigo kuburuka ni bweng'ondo bundo gutihore kare kwa bikira ngo tihore bwachi kotoba kabisa egera bono ubuyo buri bwachi kuigwanana bono gokoreta ekemelieke igo igete okorosi igete gechongiro murari turi gikoreto chigosimeka igo koreto igete gechongiro gakare twakarukire abakare bari baitu na monenende yakarukire buna nekero ukorenge nabo tamanyiki ekero ochongete yakurunstali gekorrekana kobeke nyerere alafu bune kiro chikirito ko ngondere chombe exactly kiro patrinde kenyere ngiri ko bakene tuna kiro pati okorosi ukwaye na koko obeta so moturori gati you make sure obete gati buge kawusoyi kuika amarabali ya bono na roko batagati to veterense mo because ekagwe nita segutenena buya obete gatiga umanya korete kagwe twateba yasokira matari umurali obeka ari singureri distance teri kwanda gochimade singitakiri gaterupaka stem yaye yani umutoyo uri meri kwa samaraba yaya nitakiri gusimikwa ari bunemeri yikaiga usuki gorasti ni meri yekago bona yaba ekero kubeka ya sumoturori bwe ari twateba marabali ari masakara ine twabeka ari twa mixiti ono bekike wange kiga aitani muri oje gorasti ni ende kagwe bono nando nyiga tribuya you make sure agari kwa beke kagwe sumotura egete na kigutumeka kutubera utichere ko rutinse moiga egere kagweli bira bariri nemeri bikubwatana ikagwe gendera gokina
Bona matuko kwambole matuko narenga ndeni manya kugenda mugondo kera narusite kagweri ya matabire bona yani bikire 1 week ya elje okora time nyingi kijo sokia matane kirase igitanda ekero narusire na matari abire bona yakinire ngotiga imiti around 4 months. Around 4 months. Trebo matugiro ya rose matabire yaringe 2.5 mitinyure nenu. Nande amo imiti nyene kira seri sakaraliria abono yiri twabukane tibiyo 4 months amanya ko baredi gukimogondo bona toko teunge ko 4 to 8 months ibonere kagwire biye kana mugondo kwira ni magasi nini anamona sogo tumeka bono asiri sakaraliga usena iruniga ngonte nkuburukani muri maraba kia mukuburukani mwendu bwata maraba maraba kia okay mukuburukani ase umuchanga na uboyo bigabwe duka nuboyo bonde buchonda nturi gutumeka maraba ndonsi aneno to gutumeka maraba to kurusia maraba atana gutime kukenda so mugondo iyo most ribona maraba ito to kugura mugondo asatarare mbasime ku lira bele to kodukana borasime ke kemere wasime gete kundengi atige to buroiro one ko betere nga tole meri lira baliriria nse liri baliri morale ngo gotirimbo kitero go chora lira ba batoko tumeka neli baliri lira batorwere bondi igonto kumeka ile mwa ya mwa muntu tumeka ono monya talia nganyanza kumanya nabo kwara batanye libali na lile fight lakini rende libali ndiri advisable limwa libali na lile advisable kulitumeka sente ndugu atiborwere bondi nelira balije ne nande ndianya gokuno na kende wale tirisha balia libali kwa vurukanire ne umuchanga kwa vurukanire ne ubwe duka kwa vurukanire yakore metenya nene nuskwere asumugondo tutaragenda asumutumo ko monye tumanyangana muno kero kwa ikiri ekemerie keiga nkikiri mo kolera kero kwa kirusiri kenga matabere amacho komo siarra gose nkimo ko korera egero muligere lyote ko chakiri na usikemera simeke kaweyiga amanenga nkikiri yaga ne the practices siriara nya kabaga ko nekinga ligi gokorara se kemerie keiga egere gitara tukobagie kugenda mugondo be mano morali eka wana kemelikia nande getatageti amangana amangi kendo ngito gokorera kemelia ito kere twa kirusia ari kyabata matabe tugakereta somo turoyo iga oyo twabrukanete bintu biri byose na twateba kendo ngiyo gokora kwetani kubia match mambyo mugaso taraka na maroba kiralituko kero mugaso korete oro mungi kero mugasore nenga kiyembura bona bokore gwetanga kinya mbura ya twete bona nabo kokore kwerende nabo kuya ukotiga nabo kukunalira bali ko ngani nyoli bona gendo lito kokore kenene kinyenje kawe yituntwa ye nata twaru sete kawere satisfied gendo lito ko yakora gwetani ko ya match na kuyerenda tetwaro buchafu ndare zikira chiretire ngiye ko rata mekere direct asirista teririga ase greenhouse egento kiragere nto koraigo ntwataba kurwari ritangani otokubeke kagweria emerere egento ketari obwoyo yani ketari amarava ande nabo turareta tobeke bona twakora mixing tonyora marava arike kero kire nabwa toborwaire gobona yakire gwafite kagurike go chikomera bya ngo sekugo tatse wa dusimeka so muchanga buoka emerere umuchanga twamanya kumanya kawa yeito bono mbiyere nebwate kire sababu iragere tebasa kuma gusego Singe dise ko ngoro kinga ni bwatu muchando na nguja toro kire do sumuchanga buoka pati ya meru muchanga buoka bono gantu bwato bono bwise ninga kawe to ko twale tatwabe kasamara ba obruka ino muchanga kawa yitu mbire kabisa tutaragenda sumutu gomwenye omuntu naro gutumeka ekawe yiga abandi bateba banegetikiria yabutora na ina bagukirania asimeke inungiye kugira mutate betengana muno musimeke bite anira muno bunekao mwancha gusimeka chinda tareke usingi tutaje ko chorire ka ukuru ari mukondo torete tuge inki umuntu natebe nga chikawe chi usina ujigwe kaini tiri aleta umi acha gusimeka ono moralia ase ense kunya kogenda
ando kurwari mugondo nyo mugondo sineko expect ligesa lili iguru bono na intwenjire linga yo kubutora ndo mana go chikobeka igontora ba satisfyinga twasimikire kagwya ese nyenje kenege ntwarusi na inde bono twarusi ngatika twarusi na inde like otebe tigandusi ekesabeke nyande kandi kichiko chaka gokora buya ngego chikokori buya tiga salia yende chiko chikobali buya that's why totari kubiki igiteke singenjo at the end to gocha konyarega saidia lakini kare to bige tentetere kuno diduko gore ebandi kurukwa ekorokwa nereri bwanje to morali bono buna bwanje ba ukwanyirusi eduka igwisanegete nentetere ikemere na rusi eduka nentetere na rusi iyo kinyake aruzi chiko zo bakinki chiko chakaba kinyana kinyeli gasariya the same time na grama tokora tuisanegetenga wose tubwato bumanyi bwisenenga wikatore tentetere ya urwali stokurusi alia stokurusi twegende tenga nechintetere chiarosi wabona kibanda montako yegena kwenda siri arete kirosiri that's why na ntoko chiegenda tutatake tiko kora short cut singe ntoko chakonyora liga saire liga igo bana tubwate oboene na ndento isenegete because kwetera tutwasimikire chikago yite farm yitu twagesire igo ntomanye twaro rubiya kokogora chintetere ko chirosiri kire satisfied tabwate mo chandondi hold on Ostara wan system ite akabiro mwancho murigelya yo no muri mito Jacqueline aiterubo gutumanya namono usimeke kemedi kiga kikawa ase greenhouse mwancho murigelya ekero togendere teko ndutsikunya kabuto gusanga sensemo yito yakabira mange kubatakana nechinchira ao wakwene kinga gutumeka bare ase greenhouse kikyabo usimeka ekemedi kiga kikawa toskare kurina tara sensemo yito yakabire igendera kuba cyumurabire yiga sensemo yito yekerero chinsemo cyons Facebook YouTube na TikTok na X na Ensoko TV tokwirana togendere nobore minobo tugi toskare Eye n'Ensoko TV uboroso bumugusi onye kuboteri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. aseri tukoriarere twaroreke kone twarore nyamenene igundete bona chibucheri chiasita banyara kotwara maskani barosie ndagirengia egente ke gyatokosire sana no bono na bono nda yane musete no ndage nyamatini guchikori bono ongo chikori chinyeni cyo kambuchi abamenyi b'ekiro ya Sengera ewodi ya Bosoti Sengera kurobekana kubatakano koretwa kunyamembe y'engombe ime y'ekiro eyo epale twajanikire twaswaire ntu abagaka n'abangina n'abana n'intutokole mepale gutira kuwali eriye kwa namanga neye goja byogo igaiga abamenyi ibekenyoro kya Bigogo ime y'ewodi ya Manga kwemurunkanira ebarembe eri abachandire asama tukamange hawa jamaa wanaweza kushindana na William Ruto na Fireman. Musikubali hawa jamaa kukuja hapa kuongea siasa za ujinga na siasa za kuchochea wananchi. Kila mtu kwanza aongee maendeleo alafu baadaye aongee siasa. Ibekare kubase siasa choko babagana Mokonyi bw'omurayi bwense Professor Abraham Kidure Kindiki kwaboli abamenyi b'ensemo ya Imenti North e county ya Meru. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
Vyake mwancho murigelia nande mwana sana ekerogenda tukubuatia murbidiga ito bobori minobo tuki ego tagenda tugusanga igoro ye ekemeri kikawa kemeri kyabire kemeri kibuate enengo nabigo ekemeri kibuate buyobungi anmono imense ya Kenya orongo rwagusi nabarubumbara tumaiga asokone kinga kutumika bari cinchera cekerero nabigo obuya bwokone kinga kemeri kiganko okonye kirae edio konyora ekemeri kiga gusokonyora ebaitere igoro nabigo konyora ligesa ligoro asugusimeka ekemeri kigika nsema itendangandwa sangane Jacqueline Kerubo kurende kero kulia ligantole batatu Jacqueline wale turomagani optima itinga anamono mo tebyanganya kwa au tumanyera ningo egero omuntu kede tusangana guchime anamono yekemeri kiga ndio mama mo moralia mwancho matagara ndio mana singekiki twasange twabere tugusangana ini moralia neraiga igoro ngaki ugutaka gusimeka ekemeri kikawa nda singekiki ganda kwa yo mtore jina ito kubatrana nerega ati izina agenda ko bamanya mangi igoro ye ekemeri kikawa na ndi kikawa turenga tubwate baiga Biamano mtore jina karibu Biamano sana Regina Yes. Karibu Mensoko TV ekero tugusanga igoro yekemeri kiga gikawa nainu musimegete kemeri kiga the greenhouse twakwana anene muno igoro yo gusimeka kemeri kiga munyango murigeria anene muno sibara yetiri mu gusimeka no buya bwae mburi bwita Sibara yati tubwate batian ubuya bwae mbori nabe kunyara kulima nabe kunyara kwa mandonsi abo gusimeka gusi yani andonsi kenyengima ndo buya bwae mbori ne bwate high yield yani manisha kurende production ya ere igoro ndo bwate ruiru nero buya bwae mbori eko production ya nere igoro lafu production ego chaka after 1 year na wasimekire esal 28 nero obuya bwae mbori eko nabe kunyara kulemereria kiangazi lafu K7 nero eko amaso butande ne production ya nere buyere tusagire patiani watebire ne yera sime kwandonsi mense ya Kenya ubo simeke bwae entetereli yeke mwanyi Rusia ngai wana mo chiru sintere chiga mo simeka si greenhouse ke Sintetere chi tutokurusu koru Coffee Research Institute twachisimeke kero chabire ready cha rusiria matu nalitwamanya guchi kore reporting guchi spino mo chiru no tokurusu Coffee Research twachireta gucha tusagire patiani tumai kogenda ne chinde mna wante binayo urazi kumanya singencho egere to somyo muri milyo vane tusimeka mimi patiani gote SL20 gote K7 patiani yega gwatebire ubu simeka bwa mboli buna variety chinde chol ubu simeka bwae in terms of spacing spacing ya kero kuira mugondo oko kunya chingoro kwanza 2 feet by 2 feet by 2 feet inengoro bano kureso motoyo mugocha soyo ndi ekoba 6 feet wasimikirigo ama emyakirenga usamatkalenge uko ekoiro mako yo maneno nalikuwa manya konyora ya chakiro kubika matunda SL28 on SL28 ekoira after 2 years naligo chaka kubika matunda tubote chifarati whatever sita chiro chinde chintambe chiro chininga umurigere cyane mono ugani tugusimeke ekemegi kigagiye kawa nande ate tugusimeka mbi ate menere renkia bandi mbabwati bole mbo kirachi ko bagukigoro mono gusikirachi kwagara mono nchiri chiga umurimi anne mono anchi tugusimeka anno kusigiri na usikiyeke mono abantu banchete ruiru na batiani asiki kogera bone production ya egente ikenena abaremi bakurigireri ne production kobekere buya esa gusimeke kemeri kinge ngirane kibesa buya kine cy'abantu bakurigireri bado ndi bwoki variety ya chonsi kana bubweka ine bubweka ne chonsi ngikele muntara maybe ataganiri gukora asoko manage pest and diseases in a greenhouse as variety ya chonsi P as greenhouse
Ngone. Ikerio muremi oganeti gusimike kawe yiga. Twotebere njarua matabere yarua sege gitanda keri kwa yere trase greenhouse yiga kwa yebe kirili sakagidi miga. Ikerio muremi akaniri gukora eri gutanga ebituni biri bikulia usamarwire arabwate megike. Kinta kenene pi no kurigereria ogokora daily inspection kwarigerene keke merikia okegendere tembu yakire onye maybe amaroire naro gwatanga mapema nakyo kumanya kemeriki ga ikirwarite okorra maybe ke susan se gose maybe amata achenjirie kala nakyo kumanya ikawe yani telibia ana seria achenjirie kala mudio naro mo usiara sikrina usose maro muri usiara madio kwa igantur gusiara aseki ogera bono ekero chire stage yeye bagoteba kirabasa gukwa iso uribone kurende yere strong ego chikogere kawe every week igo badira amachoka chibonto amachi lakini kera maruira abeire of which akoba minimum kera maruira achire nari tokusia dubote greenhouse ikiga nkebekire net ngakemangana temperature mo balance na boigo humidity ase ekeme ebi media biga ebike yekao. Okay, mangana temperature especially net yengo tokonyere in terms of temperature kuregulate kurende umugaso 75 to 80%. Bono kumaanisha mugaso norura mnorarore kemerie kengeri gocha guchandika no mugaso yumuru. Okay. Ibona giye kugira mubegete neti. Neti ebone gutanga umugaso yumuru se kurende percentage ibona. Etobono otuira namuna sokubrukanya marabaliga egero mulemi amanya kumanyanga nene muno kiriaga ni mwe na utura kwa negaiga tamanyanga kenye kiyiga eri bwato mugonge bwate nenda na kigusime kwanga kyamarabaya kubrukaniwa no mochanga ne kiyiga egere anya kubaga usime kemege kiga ngo moncho morigelia ndetobono tutare nae egero turachi kunya kabato kurigera ne muno naki ogusime chintetere kiga kemege kiga yekawa wika ya beire bimelio kwa irasu mugondo egero simeke kaweyiga nane nkawo keri erachiko kwa tinyeke gusinteregoro osirigesa digoro aste ogusimeka kwa toskare yana manantwe wekomai Gabon untuk buatnya cintetere ekemeriki ga yekawa ndiko togenda tuchisimeke bono ase egetanda keri yekawe yega na ntuchuna auto kurigerana na mono ngakichigo simekwa regina twateba ntatere chiganchi bwate enda no mugongo enda asiga ebwate akaraini no mugongo na sere enterere flat bono chintatere chiga twachirusiroro twachiretire twekira sige etande kiga nkero sire nande nkebekira umuchanga na kitugo simeka anemono tere yiga yekawo ebwatenda ebwate raini no mugongo ona kira kwa irire chintetere chao ogo chaga ke so muchanga kwa irire entetere yao ebwate so mugongo rochi kwanye beka agaiga wasimeka ase line kogendera yani paka gwakwira igo gero kwa yeretire kwa yebeka iga enda yaro ligoro kerenda yaro li omugongo igo toleta for example ende iga bunere iga ereni bunero chigoro tunyebeke iga ereni ni tunyebeke nabo igo gero kwa yebekire iga bana kero gwakorire gusimeka chintetere chao komanya kwaleta umuchanga komora kurugoro gwatuba kabisa komanya gusyarira amache ali komanya gutubalisa karere oyo no muchanga utangane tukubeka kurunte na ndikuwa beka entetere yeme reini andikuwa beka umuchanga kurugoro inke kogera ini mugutume ku muchanga usinke kogera umulimi utaite guchaka gusimeka ekawe yigase enasai wasige tandikiga atumeke umuchanga
Muchanga egento kegokonya omochanga oyo enamba eyemo ekoba rahisi ekero chiabeire tayari gosimeka ekero chiaigokire amato ekoba rahisi gosimora. Igoki obya bogosimeka ase omochanga oyo iga gosimeka omochanga igo kwenda gosimora yabeire yasokire amatari abere twasaka cement ang'ani ebe rahisi gosimora maiko yebeka potting asa maskrali burkani nera tokoruka potting for example bono iga ejema tinyerenga ya korri kurumusimeka chintere chika somo changoe ya korri metinyebere yo kra korri metinyebere tote metinyebere nenus ya sokya matari abere mama wose moye tugora mwanye irasiri sakara naboyo ubuyo bumuchanga na ndemboro byo bwe ubuya bonde mbori egokonya mangana aeration chikorende chiruts che kawa nabo chikonyara kweyana buya nusiara machinora syari konyara chire kweyana buya. Wow. Igun nabo buya bumuchanga kero gusimeka se egetanga kogera teri ko chamacho gusemacho teri gotigaraga akorimera gosi. For example yiga yakire ebonde gusimoro kero kwa isimoire ngayoko yi kero kwa nyesimoire okonyire esa masakara yabano to korira potting kwa nyesime kororo igu kero ya rule gaiga imetinyebere nenusu kwa yereta se potting ese potting mixture masakara imeno to gosimeka bono de dusang okay potting yiga tuateba kero to ngusanga cement angani ni ryo kuburukanya muchanga kuburukanya maraba kuburukanya no boyo weduka gosoboye bwe chombe. The ratio mo kuburukanya riga asili sakaliriga ya potting. The ratio togo tumekaga iga togo chakera 3-2-1. 3 ekoba chilbaru isa tuchio cha red soil. 2 sand alafu 1 manure. Yobo chombe. Alafu tamanya komenta 150 grams ye ya TSP. Elinde chiko konye meri chiko kubwata buya. Dorusia ekemerigeito ase getanda. Tochiro toburukanya maraba yiga ereshe wateba yo muchanga ya maraba nabigo yobo yiga. Kotebanga isakaleliga kero maburukaniri nali moja mwasimeka kwa tegati wasimeka bone kemeriki yaki akore mitnyebere nenus kwa gesimeka so muchanga oje. Ane mono asamangana ya potting bikirangu mwancho murigirije utaiti kuchaka namono gusimeka ekemeriki ga kiraru siria so muchanga oje ga potting egera manyenga nkiye kogera mwakarabo ngento gekogera twa mix yeresheye umuchanga sand na manyua nambe ya mo sand ye ekiro ko mix no muchanga ngokonyere ekawe yekoreke enyare ko yana buya no kora watering teri gochiko gasamache no boyo uboyo na barabu ko konya bore kawe ye ekiko konya gofina te chiko balira Regina yes amarabaye yekemeriki bekirega naburukanite tutuira wasmo kubukanya ereshe ya umuchanga namaraba nabigo no boyo egera tuchikunya ko tugusimeka ekemeriki gatwa rusia se egetanda gitike nasari ucha ase isakaririga tugenda munayo mwancho murigeje ego egera tugenda tugusige tanne monigoro yekemeriki ga yeka tugenda nayo ono iga no tukuburukaneria maraba itu aitu gutumika for potting buya more baba kwani Emano sana ndo sinega simole mere mabuya sana no bisyenyi emano sana bono gaiga tugwate umuchanga mixture yaitu tugwate red soil tugwate sand alafu na manure ratio 3-2-1 nere toko mix litomanya kubekisa masakara ya iga na litomanya gusimike kemerige itu 3 amaraba mabaliri 3 amaraba mabaliri 2 umuchanga 1 manure oboyo bwechombe turukwa burukanirego kwabe kalisa kalerichire kwabe kalisa kararichire na litomanya gusimike kemerige itu gaiga
obuya bw'okuburugania igo ninki marabaya Linda bona umuchango yuwana na nyamo linda ko gosimeke kurende tonyara maybe oboyo bwachite saidia yamo ne kurende yachite saidia bona buya o mix buya umuchango yuwana ne buya aiga nindo cha marabama bali nande mwande binga tuli gutumika marabama mwamu mwali lyo gutumika ikiyako ga marabama bali marabama barire bagoteba yabwate nutrient chingia nande tabuati marwaire aiga kwaretire umuchango wo kwaretire obuyo bwo kwa marabama bali bono gwacha koyo burukani kwa burukani nari twamanya gukubikisa amasakaraini after how long kwa burukani de amarabayiga ratio ya 3-1 omayo chikubeka amasakaraini uso kuburukani yema nani kwabeka kegima kwa burukani kwabeka kegima muna baba gokoraiga nari twamanya gusimeke kawa yeito oko Jerusia kwa ne reporting ni kwante bona ne reporting kwa Jerusia kwa maya kwa ira kwa beke kemalike kiao after how long okotika Jacqueline nante yo sense maitentangani gotibora marbaya burukana buya yani aiwana buya kwa magocha kuira kwa chikosimeka ekemalike kwa Rusia se egetanda ke tugotiga wiki ya mugo sibere elinde nalibona umuchango yo chigotoba boyo boli twabekete se umucanga ine o chigotoba o chokonye kemerigeitu ekini ne chingo bona naki obuya bwao bwokuburukania egere otigia ke aiwan nabiya omayo chikobeke kemerike togenda ngasi mo kobeka anamone kemerike iga egetekeli jakiante wikenge kero chitima itiandake musenge kararo egere tunyaka batokurigirya namuno kwaletire lisakarire lyao libaliri yani lisakarire lyao limwe mukwaburukanire kwabekire kemerike kiga leto gende ondebi annamuno nakimo gukora mwabeka ekemerike kwa Rusia segetanda ucha lisakarire ga wakara reporting kwaburukaniti watigire ike mosi wikibere yabeire kwa manya gusimeka enini iga awasa kemerige gyaikire emitinyi bere nenu sigyasokire amatabere ekene kemerige kawa Regina twaligere ligoro yamangana porting asamara akuburukani watu watiga gagetsi wikibere amarabaya tabakabisa twama kolete kemerige gyaito gyakore emitinyi bere gyasokire emitinyi bere nenu gyasokire amataya bere arambukirega amayo wesimeka byono bikire emitinyi bere nenu twatera Karwana ono kubireta wa mwacha mwabisimeka muko bakonya bisimeka abantu mbaro tugocha twaligiba tubwatise gusimeka chikawa naro yo mogaiga gatoro tumuna tugocha twasimeka kibono mami aiga twaletera marabao nekemerike kiao anamono inki kya bakonyire nugo karamangana yeo gusimeka anamono asa maskara yega bana tuko twakorera ati ya tokonira si family station na tokonira sabuni na school fees na okona tokori twakorera na yewe tirera ati iki twakonya tunabanya yento rikoremera tawara kyango bona nakimo gukora usimeke kemerike kiga asiri sakelelime kemerike okerera Wakulire kama nafsi kwa mekia ameyo ya kufira kwa kama watu wakati ngokora to maximum yiga ya sire meonzi ipi watigire dibagake kwa ma kubeka gutinye goko kufanya ndio bwana ya poniri nindo sina bagina muka marega iga igo bangina ninu mo kalemere meye mwana bana banyitokora era banyina mwana no butero batimite family aha emwe kende ibintu byo nyomba abanyina mwana koko
Ni mono sana. Regina. Yes. Twasime kire kemerie kiga gitu twanyara kwa to gitiga giga ama tukalinga gigukora iga bono magukira mugondo. Iyo ko tayari kiro gyakurire metieni 5 mpaka metieni 8 nalyo kwira mugondo. Metieni 5 mpaka metieni 8. Mpaka metieni 8. Nalyo ko tayari kwira mugondo kwenda kwa sime kororo. Ya mono sana. Mwacho murigelia nyaranga ningo tugenda tugusangana muno gwatikana no gusumeka kemerie kiga gikawa anemona se greenhouse egaso ture ase umugondo yumanyikana ndemo farm ekero tugusangana Regina nsementanga twasanganere Jacqueline Kerubo uyo nyakabaga gutumenya nemuno ama igoro yekemerie kiga gikawa Regina kero turochi gukora nemuno mu rubiri kibwe kikuria igoro yekemerie kiga inunga imokurusia abantu bako irekemerie kiga gusini mugisumeka na nini mugukira mugono mwachi gusumeka Kero chabiri tayari ngutangasira tura abantu twabateye tubwate kikawa tokoni bacha bagora. Challenge kid so far mwa fesiri asubo gusumeka na kurende bimelie biga bikawa. Challenge story maybe sometimes imbura nabera ende ngakie gurugura ono ego cyaba maybe gasi ko gusyalira amati. Ngai muirote asemya ketanere motu bunandemo farm usumeke kemerie kiga na kurende bimelie biga bikawa umuntu iskari arabege na tukure kemerie kurugaiga asemya yawe motu egoli yaito no connection na abalemi bali baganeti kikawa onyora bale certified seedling orundemo farm nende to connection na ekawe yebayireiga konyesime kabare nende banyore amatunda amaya no seme mundas mikikawa ime yagusi na isko yagusi asiki kogere kawa ne gwatebes nende besanero to pali besanero to kuligi nero to kutegemere tumenyera bemono sana nanto ira ninga bemono so bwancho kwana Nensoko TV mono wobole mi mwato semiria mange na mwancho murigelia twegenetenga wesemiria mange onyaga gutagite gwe casting semechiga timaitinga kimo ngakimo ntara abanyole aiganga imugoto kana ninga kyara abanyole igande mu farm toka Greater Grace Academy Mosocho namba yesi mere 0758 41 63 88 kora gani kende yosi igoro ye kawa uteito simeke kawa uteito somi buna kyote kirore nde kawa poko chake go konyora matunda nchenonde mwacho mo ligerelia memono sana asugusangama na into na mange twabwate korende ibirono biro byatebiringa gatorikira bwase ibire biga korende akenda kubwate mu rubire yegonyo wetera ensemo ya Facebook YouTube na butinsemo chonsi chekirero buna Nensoko TV botambo mu rubire no buri mino botugi uyokore twasimari na nchepetual machini kwa kerekere koneka ayonsi yagwikirire ase nchira ebene kema magaich kamera kurukanere Victor Sultan Obangi nchengoro kwa petual machini koroiga ase nsema kichusu chacha south na tuwikiro mwerio tokaniri oborigelia botabwa tibito tibindo byonsi Nensoko TV botambe oboroso bomugusi